Ia maiboni, ianoni inonara 1 meter ong·na nanga. Rikenna, ia line-oni ia line-onara. Oh, do·oche. 50 centimeter ong·na nangamo. Chingni department-ni direction gita. Indakemung ia kangsaoni kangsaonara maiba 70 ba 60 centimeter ong·na nanga. Mande na·song production-ko bang·na man·gen. Aro mija ian angni ia jikjak nito. Iani maibara mijakara space ong·enba uchidemo. Mi apalanggipara space ong·e dongendo. Ibe jatchi ge·ongode iani ichini ibakpara nangdim gimik. Nangdim gimik. Iade nangdim jok. Da·ode iam iamsa line apsan ong·gen. Iade gap ong·jok. Da·ode iam iamsa dake apsan. Ia jatchi jatchi ge·na nangaro. Oh, indake ge·na nangaro. Man·ode. Unode, na·song, iade da·o plain ong·e ge·a. Uni gap ge·o namba. Jensalo ia on·tisa dal·dalgeno. Unode iani a·ako chu·emna a·ting apana man·a. Oh, ia agatna man·a, a·salkoba on·dapna man·a. A·sal on·dapani ja·manode iani a·ako chu·ena, iaba ia side-ni a·ako chu·ena, nike filling ka·na nanga. Unode bed tari ge·ata rikna aro nama aro unode. Angni chanchie, aro da·o chanchiengane. Oe, aganbo. Iade a·a balsaja. A·a grichi man·jokne. A·a grichi man·aigimin, iade gittimjengane. Uiko dangbrite ra·na nanggen. Oe, uana. Dangbrite ra·na. Iade da·si ruani giminsa chosia. Oe, oe, oe. Ia a·a balsagen. Balsaode, ia sepegen dimdimba. Chu·bilbile on·na nangaromo, maibaba salni teng·a aro chirangba ning·achina napangna man·gen. Jensalo earthing up, earthing up nena chingademo. Ia a·ako, iani drain ne. Ia drain-ko, iani iani a·ako gatjokode a·sal on·dapemna gatjokode, ia a·aba soprojok, aro iarangba dal·dimdimba. Oh, indake. Ian, ia bed sal·ni, iako bed sal sala chingade, ia line. Ia bed sal, ia. Binding ka·e mesokatenga, iko chinga nina iba, iko na·simang nisubo. Ian. Da·o wengen. Wenani ja·mano sal 21 plastic wenako bai bai donga. Sal 21-ni ja·manode cha·kapagenok iade. Sal 21 ba anti 3. Ian dake. Ira maibakora aro plastic-kora je plastic jakkalna man·aina? Je plastic mane ia on·tisa budding ka·ani plastic dingtangmancha donga. Indiba na·songna simple-nasa chingade kure, dake mesoknasa, neko ra·e hamo. Budding-ni plastic dingtangmancha donga. Acha, sir, inade mamungko on·dapja, inade mamungko on·na nangja. Acha, chingni maibakode ia kisunatrangnade chiring baksa on·awai. Iakode mamung on·na nangja. Ian dake maibajok. Degena bisongnade ua mukku chitikatna nanga. Mukku chitikatna nanga, deke chitikatna nanggen. Maina chi napna kin ong·ja. Maina iarangni ta·rake biba chadoe katako iaranga changpenga romo. Uni gimin iako nike kachope donna nanggen dake. Dake. Dake kabo. Dake kachope donna nanggen. Pangan tikon dake dakna nanggen. Ding·gopgopi siagenkonde chanchina. Uni gimin da·o December, January sinkarini somoiosa ka·skaenga. An·chingara January jaon sal 30 dongaba. Iko donna nangara sal 21-san. Mo. Uni gimin ding·a ban cha·gija. Aro ian dake nok ning·aosa namane. Nok ning·osa ong·na nanggen. Salkiming ong·na nanggen. Jensalo na·a budding ka·aha. Budding ka·ani ja·mano ik kosak gita mikka watapna nangode sotoknok. Uni giminande ian dake nok ning·osa ong·na nangachim. Da·o chinga nokrangba nosto ong·angjok. Ia B budding mo. De da·ode ia T-ko. Uenike. Ua, dake ja·pangko dake ratchotchengane, uenike. T dake sal, uko T dake salonatagenok. Skang dake rate ra·chenga bipangko. Uni ja·manode dake ratongenok. Maiba dongakonba uchi mitam dake mesokatpora. Ua ratakoba nibo. Ratan men. Ratan men we. Uandake rate mingna. Maibagen ikoba apsan style dake ratchote ra·chenggen. Uni ja·mano dake saloni ra·gen. Oiade bigilkosa tapgen mo? Bigilkosa tapaigen. Oe. Iara bite nanggiminni cheksi ine chanchibo. Oe. Ia bite nanggiminni cheksi. Bijak ka·teng donggipani ne. Ia bijak ka·teng donggipani. Skatang iarangko rataijawa. Oe. Ia not dongamo. Oe, not.